Weess du wat den 11 August 1999 fir en Dag war? Wahrscheinlech e flotte Summerdag. Eben net, et waren nämlech zimmlech vill Wolleken deen Dag um Himmel, wat schlecht war, well et nämlech eng honnertprozenteg Sonnenfinsternis war. Un déi kann ech mech lo net méi erënneren, awer un déi lescht vum 20 Mäerz. Jo, bei eis an der Schoul gouf och gespaant an den Himmel gekuckt. Mir weisen iech awer nach eng Kéier d'Duerchkanalbiller vum Folas-Terrain vun 1999. Et ware ganz vill Leit, déi sech um Folas-Terrain zu Esch versammelt haten, fir dëst fantastescht Spektakel unzekucken. Ob mat extrae Brëller oder speziell Folien oder nach mat Teleskop, et war alles prett. Dat eenzegt, wat dem Ganzen e Stréch duerch d'Rechnung gemaach hat, war wéi esou oft d'Wieder. Et war schued, datt een d'Sonn selwer hannert de Wolleken net gesinn hat, Mee dass et bei enger totaler Sonnendäischtert ewéi hei matten am Dag esou däischter gëtt ewéi nuets, huet awer méi ewéi ee begeeschtert. Leschte Mount war et zwar just eng 75 prozenteg Däischtert, an awer hunn LGE-Schüler voller Spannung dem Ganzen nogekuckt. De Gerson Rodrigues, Ex-Schüler vum LGE an deen am Moment zu Münche Physik studéiert, huet eis e puer Froen zum Thema beäntwert. Wat genau ass eng Sonnenfinsternis a wéi entsteet déi? Ma ganz vereinfachend gesot ass et de Fall, wann de Mound an senger Lafbunn tëschent der Sonn an der Äerd ass. Doduercher wierft en natierlech Schiet op, deen heiansdo partiell ze gesinn ass, wéi bei eis dës Kéier, oder wann en op enger bestëmmtener Plaz vun der Äerd ass, ebe ganz, wéi op de Färöerinselen dës Kéier ze bemierke war. Domat ass natierlech d'Sonneluut ganz blockéiert fir eng kuerz Zäit an et kann ee, wann d'Vue ganz gutt ass an net ze vill Loftverschmotzung duerch Luut ass, also elo zum Beispill duerch déi eegen Haiser, kann een esouguer d'Stäre gesinn. Mee mir haten hei elo just leider de Fall vun 76 Prozent Bedeckung. An doduerch nëmme partiell, an doduerch ass natierlech net alles däischter ginn. Wéi oft kënnt et da vir, datt esou eng Sonnenfinsternis entstoe kann? Ma d'Saach ass natierlech, et muss ee bedenken, d'Äerd ass lo jo ronn a relativ grouss. Dat heescht, et, souguer wann der oft entstinn, ass et de Fall, datt heiansdo eng an Europa ze gesinn ass, heiansdo an den USA, also Amerika, heiansdo an Australien. 1999 war hei dann déi lescht absolut. An fir elo e bëssen ze indiquéieren, wéi heefeg dat ass, déi nächst kënnt eréischt 2081. Wat hutt Dir am LG preparéiert fir dëse Spektakel kënnen ze observéieren? Ma mir hunn ënner anerem mat engem Teleskop geschafft, dee mir hei am Lycée haten, an mir hunn doduercher d'Sonn ofgebilt. Dat heescht, mir hunn dat, mir hu kee Sonnefilter agesat, well de Problem ass, wann een e Sonnefilter asetzt, kann natierlech eng Persoun kucken, mee all Kéiers just eng Persoun. An mär hunn et do esou gemeet, dass mir einfach d'Sonn komplett op eisen Teleskop agéiere gelooss hunn an se ofgebilt hunn, andeems mär, wou et normalerweis d'Ëffnung ass fir ze kucken, domadder e Bild projezéiert hunn. Doduerch huet et natierlech e schéint Bild vun der Sonn, wéi se bedeckt gëtt. An et kann een op d'mannst feststellen, dass de Mound virun der Sonn ass. Et gëtt en däischtere Fleck, deen een da gesäit, beziehungsweise eng däischter Kugel, e däischtere Krees am zweedimensionalen. An et gesäit een eben, dass se bedeckt gëtt. Dat war déi eng Method. Aner Methode war, mir hunn och mat enger Lachblend probéiert, wat wéinst der Intensitéit vun der Lut, déi um Ufank jo net esou genial war, wéinst dem Niwwel, net esou gegléckt ass. An hu mir nach mat e puer anere klengen opteschen Objekter geschafft, fir dat ze bewerkstellegen an ass eebe relativ gutt opgaangen. Wéi ee Feedback kritt een da vun de Schüler, wann een deenen dat esou erkläert? Also den Här Hoyer hat zum Beispill Saachen ausgehaangen, fir ze erklären, dass een net kucke soll, firwat een net kucke soll, wou se genee kënnt, wat, wéi se genee eigentlech zustane kënnt. An d'Schüler hunn dat schonn deelweis, mengen ech, och gelies. Se waren och all begeeschtert. Also et ware vill Leit, déi waren erstaunt an et si vill Fotoe gemeet ginn. Et huet ee vill Fläsche vun de Fotoe gesinn. Mee Froen elo wierklech intensiv huet elo net all Mënsch gestallt natierlech. Leit, déi si méi interesséiert. Et hänkt dovun of, wéi een déi Saach och ugesäit. Et ass eppes Spektakuläres natierlech, well et kënnt selte vir an eise Wäiten an et ass natierlech och flott. Mee elo wierklech, dass e Schüler, deen desinteresséiert ass, op eemol ganz begeeschtert ass, ass natierlech och schwéier ze bewerkstellegen.